Gad I mi brofi'r wefr eto o gael fy achub gen ti, a gwna fi'n awyddus I fod yn ifydd I ti. Rydym ni'n byw trwy amseroedd na welwyd sawl cenhedlaeth. Wedi profi pandemig byd eang cyntaf ers canrif, a gofid yn bod ni ar drothwy hyn allai fod yn drydydd rhyfel byd. Ar ein aelwydydd mae'r wasgfa ariannol a gofid am wahanol faterion yn effeithio ni gyd mewn gwahanol ffyrdd. Wrth wynebu hyn, mae'n hawdd i'n dycnwch a'n ffydd gael ei erydu nes bod bron dim ar ôl. Dyna pam ein bod ni yng Nghaersalem yng nghanol tymor o geisio Iesu o'r newydd, I ni gael, fel mae'r salmydd yn dweud, brofi'r wefr eto o gael ein achub gen ti. Ymunwch gyda ni wrth I ni barhau gyda'r thema yma trwy dymor y grawys tuag at y Pasg. Yn ein oedfaon fore dydd Sul, yn ein grwpiau cymuned, ond hefyd mewn 2 noson o brofi ac addoli. Y cyntaf ohonyn nhw, Nos Sul y 6 o Fawrth, am 6:30, yr ail ohonyn nhw, Nos Sadwrn y 9 o Ebrill, eto am 6:30. Bydd yr ail noson yn ben llanw 4:20 o weddi yn rhedeg o'r nos Wener. Bydd yna nifer o gyfleon eraill hefyd I uno gyda ni mewn gweddi. Felly dewch ar y daith gyda ni, gyda chalon agored a syched I gyfarfod Crist a profi'r wefr.